kene isira ka ni kene ni segere la rabala bi fe ni mai donc ami kene min fana tan melekaw bi sharia ka fokumu ammi ala ta'alu fora ami kide sallallahu alaihi wa ta'ala fora aforomo modma ka bokkide ka makana kuni jamakuru nyonyo ka fu yoro dora ko sira ka mu fa ko qala allah qala rasul no sira ka fa ala ya fata kide sallallahu alaihi wa sallam ya fata ala meleko dolu subandi dundu no willa o kutu makulun tama ka fle yoro malubi obna ala kofo yoro malubi obi kide sallallahu alaihi wasallam kofo to obisana no bitamena mamu sirabo ala kofo dro abi kay na fo limieri meleko ba do ko ala ko foro ala ko o meleko o do o yoro o kenen ka no digira ko mo gamo fese mawo ma do kenen ka ko gamo fese ka ma bela jini kori no ya kori ka ba ala bitla ka buke ka meleka o jini atara mamu soro o sini be o bi jama kurula ko bi mulu na ko be to o be mana ile korona de ko mamu sini borona o bi mulu jini nanne ala subhanahu wa ta'ala fa ko bi mulu kira o bi sababu lu jina o lu fana ka taw ile sura jinana ala bo jini ga bi meleka o jini ga ko ke mamu sini mo de la ka jini wa mele ko ma ko ma de karjine de ko wallahi no tu arjina no tu balo ko bara bin kera gasigi ka lamini ke gasigi ka ala ka kuma kame ko no tu ba ka ko tu no tu ban nafalo o tu shibe kara ko obi mulo nyine nanne ko tanga ka bommi na ko bela jini sigin be suna mo ala idar la ko tanga bo jahannama ko se de la ka jahannama ko la me obe ala subhanahu wa ta'ala darala ko ka yere ma jang ka bo jahannama ko na tun solla no dum ba do obi bara min kera annafa ko wallahi yoro la ko ka yoro mini bela jini ala ko meleko alumi nana kana yoro min kori ko sidan kori ay siria ko mawo mado sidan nan ya pro bela jini ba to amme kene ni ka anu doron ka kene te meleko ka kene meleko bu ka mun ke ala dari ya ti ala miu ya fama miu hine ara donc ala butla ka foko no ko a mena ko bu ka to ko ma do tumbe ale tumu temena de doro afana ye ma bu kuma na la ko ra lora kuma do temna bi fere kera ala ko tigla mo ga ke to ala ko ka shiri alla tigina na ma ga nyata anana fara au ka doro lara ko ya faro be la kira donc ana sama ja bla mi wakati ni al bela ala ka ta ke donc amini forasi sanna mi ye question ya ka bel ko sobe aka ka don kumina au nana yere soro dunya kumina au fa ka ta na ka ma don